Schéine gudde Moien, ech sinn de Yann, ech sinn 23 Joer al an ech sinn Transgender. Mat 19 hat ech mäi Coming Out bei menger Famill a bei menge Kolleegen. Dono sinn ech bei de Psycholog, bei den Endokrinolog gaangen, wouropshin ech dann 2017 meng éischt Testosteronsprëtz krut. Meng éischt OP hat ech 2019, dat war d'Mastektomie an d'Hysterektomie. An meng nächst OP wäert d'Clit-Pen-OP sinn an herno de Phalloplastik, also de groussen Opbau. A menger Fräizäit maachen ech immens gäre Fotoen, ech spillen Theater an ech verbrénge mega gären Zäit mat Päerd. Ech versichen an Zukunft mäi weidere Wee op Video festzehalen, sou datt dir kënnt drun deelhuelen, wéi mäi Wee a mäi Liewe weidergeet. Ech hoffen iech gefält dat a wann dir iergendwelch Froen hutt, dann schreift mir einfach.